As Igbo people may say, "Nwanne dị na mba," that's what is just happening right now. As Igbo billionaires across the globe don gather themselves, go to Abuja FCID, where dem arrest the popular Igbo billionaire, the youngest Igbo billionaire, as he claims, who goes by the name Blord, who is the CEO of Blord Group of Companies. Most people wey know am go dey social media because na one kind person wey dey show off and wey dey talk and do advert for im company for on top social media. So like this, plenty Igbo billionaires don gather themselves go to go check out and then work with their brothers, because nwanne na-emere nwanne ibe ya, as Igbo people always say. Biko, if you are new to my channel, kindly subscribe. Hey, wait, don't play that video yet. Welcome to Lord TV. This is your home of all daily Nigerian trending entertainment news and gossip you need to see and watch. Yes, we keep you entertained 24/7. Yes, 24/7. So just subscribe and press the bell icon to be notified anytime we drop the latest we do concerning your news and trending gist. So roll the video now. Roll it. Now, getting to the full details, who be this Blord and why police arrest am, wey cause plenty billionaires to land for inside Abuja FCID? Nigeria Police Force don confirm the arrest of Linus Williams, wey many people sabi as Blord. Blord chop arrest for Abuja on Tuesday, July 16th, the authorities talk. The authorities dey accuse Blord companies of cryptocurrency fraud, terrorism funding, aiding internet fraud, and non-compliance with regulatory frameworks. We go do our due diligence for our investigation. Our cyberspace for Nigeria must dey safe and secure by all means. We dey committed to achieving that, Olumuyiwa Adejobi, police tok-tok person, talk. Hey, Blord never react to police allegations dem, but im arrest dey cause plenty talk-talk for social media. Some people for social media don chook mouth inside the matter. Popular influencer Very Dark Man, wey bin carry the businessman go police, say e go hard for Blord to comot from this case. According to Very Dark Man, e say Blord bin get case already for police before im bring im own case. Nigeria na Africa biggest economy and also one of the world biggest cryptocurrency markets. Cryptocurrencies no dey illegal for Nigeria, but companies must register in order to operate there, government talk. All this dey happen few months after Binance wahala with Nigeria government. Nigeria government bin demand $10 billion as penalties from the biggest cryptocurrency exchange platform for the world. This na on top accuse say the cryptocurrency platform cause massive losses for the country because dem dey fix exchange rate. The government say Binance influence dey increase in foreign exchange rates sake of how dem dey speculate the currency for the country, wey don make the naira fall by almost 70% in recent months. Ha! Now the question be, who be Blord? Yes. Blord na Nigerian businessman wey dey do cryptocurrency trading and get millions of followers for social media. Na him be the founder of Blord Group of Companies. Blord Group of Companies get various ventures like cryptocurrency trading, gadget stores, luxury stores, automobile dealership, and real estate investment. Im business don extend beyond cryptocurrency. For April 2013, im launch Billpoint mobile app. I believe that's supposed to be April 2023. Im launch Billpoint mobile app. The businessman wey dey very popular get over 3.4 million followers for Instagram, dey use im platform to push im business dem online. Now, make I carry una go to the other talk talk wey dey about this im case, wey go show you all wetin we don talk. Roll it. Breaking news, Blord is now in the police cell, as he was picked up, as he was detained today. Yes. So, Blord, now when you don enter there, let me go back to all what you have been saying, because I complain to you, say make you work on your services, say people dey cry, say your platform dey collect money for their hand. See your response, Very Dark Man, your papa. Tell your mumu people wey dey complain, make them enter our office for Asaba, blah, blah, blah. Then you ended up with, no be me and you go dey do all these ones. I am too influential to drag you. Office is widely open. Let me read the other one. The lack of money can make one turn to a nuisance. I pray for you today. You shall never be like Very Dark Man. I love Edo. Very Dark Man, you tag me, your papa. I know you are very influential. Now, we wan see who get the influence. But you get money, abi? You get money. When you come out now, you go humble. Those people wey dey ginger you, you go humble now. This one room, this one room wey you dey see, plenty of una go learn. And una go learn the hard way. All what you needed to do was fix your customer service. Pride. My papa, so you dey post every time. No problem. Tomorrow they'll start with your counts. When they load all your counts for you, they will load it from head to down. Do you understand? They go load down. And to the other people wey dey do business, they complain to you. If you like, you know say you hand dey one or two things. Rake. I dey Abuja, you say you get influence. Your influence no reach Abuja, you say you are influential. Who gave you that influence? He who laugh, laugh, laugh. Oh, and for the people wey go say, he's happy he's bringing somebody down. No. The boy is too proud, you know? Simple thing, fix the people's problem. All I needed to do was to take a petition and pressure them to bring him on. Go see who dey mad. When you come on now, your body go cool. This your Igberaga go cool down. You go humble. You will learn. When I say you will learn, and you will learn the hard way. Na him be this. All right, so I see some people saying, Blord go EFCC, sue EFCC, won and all that. Ace, NPF, NCCC is not EFCC. For me, it is 10 times better than EFCC. These ones, I can beat my chest that they don't collect bribe. To the best of my knowledge, they don't take bribe for anything. Even if everybody, let's assume say they collect bribe. You see that their director, that commissioner of police, Uche Ifeanyi Henry, I can beat my chest that he's not going to take bribe from anybody. That's why I have confidence to go there on a lot of cases, and I know that they will do it well. Why you think say I dey come online, come brag? If they talk say you collect money, I'll tell you say no worry. I know where I'll go. They go collect that money. You go beat my chest. I'm not saying EFCC collect bribe, but some people say they do. You understand? They've alleged countless times that if you give EFCC money, they'll come out. And they are part of the people that spoiled a lot of things in this country. And that's just the honest truth. They are part of the people that spoiled a lot of things in this country. But that's by the way. Now, the main truth of the matter is this, right? The main truth of this Blord matter, I'll just tell you the main truth. It seems that my own case, at the end of the day, when I brought it in, it was like a tip on the iceberg. It was like a tip on the, that, let me just tell you the truth. My own case was like a tip on the iceberg. It was as if some people had already brought a bigger petition from the higher places. That's just the truth. Do you understand? So my own was like, okay. Very Dark Man has said it. Okay, no problem. That's just the truth. Make I no come here, come claim Agbara this one. Although me sef get level, you know the vibe. But I swear to God, yeah, there were bigger cases on him than VDM case. Very big. Do you understand? Very big. So, in all honesty, if I want to be truthful with you, it's going to be hard for him to get out of this. That's just the honest truth. It will be, when I mean hard, I don't mean you go spend 1 week, come out. It's going to be really hard. It's going to be really hard. It's going to be really hard. Unless, of course, maybe he proves what they alleged. If he proves what they alleged, fine. My own, the only reason why I took petition was because a lot of people complain. And now I'm going to be dropping the complaint after this. I will drop the series of different people that complain to me so that you see that these people too, they go through pains. I know a lot of you worship money. A lot of you think, okay, and this guy, you like to bring people down. No, it's not about that. Blord didn't have, for me, Blord didn't have the right customer service. It was really rude. You people remember, I come meet you, tell you say, so so people dey complain, fix your this thing. You call all of them mumu. Some people dey your DM, you no go answer them. You know, one the last one even send me DM. You know, say he say he ask am for refund. The guy say he no go refund. You know, a lot of things like that that you would have just easily fixed. But I think it's pride. I don't know. So you are saying he's trying to bring people's business down. Also think about the people that are sad. Do you understand? You people will not know these things until you yourselves are victims of this thing. Do you understand? My only luck for some people, the only luck wey I get is say I have a platform that can help them. Do you understand? I'm not using my platform to do anything. I have a platform that can help them. So what do I do? Do you understand? They can't go to any other person. I mean, some people might charge them to help them. They can't go to some other person. So they come to me. What do you want me to do? Do you understand? I just go and I make the complaint. And I make the complaint because at least I have direct access. And they always say, "VDM, don't worry. We're going to do the case for you. Just bring it." It's that easy. Do you understand? And me, I know how to mount pressure. Oga, this so so person is calling me. See this other woman now, wey come cry. Now say somebody carry her 178 million naira go. Na CNPF NCCC go collect that money come. Do you understand? So if I come recon, so if that woman now wey get that 178 wey collect from those people, she go dey spend now, she go dey show now. Other people no know say some people businesses don fold, and some people dey cry for the money. Do you understand? So it's not everybody that you say that they witch hunt. No, it's not witch hunting. It's not say they wan bring person down. It's because some people are also going through pains. So you people should try and understand these facts first. It's not about say. See the other one collect $230,000 from somebody. He come Naija, come start to dey do politics with the money. That one now dey where he dey, dey cry. That one now in life don crash. All these things are simple, simple, simple things that most of these people are supposed to like handle properly. They'll come wait till the person come to me. And you know fully well say the person come to me, the case don cast. E don cast. There's no way they come to me and your case will still, it will cast. It's not because VDM, me, as to me, I don't come online to just talk the talk and keep quiet, right? Me, I'll talk the talk and do the work. I'll make sure, see, anytime, bro, if I tell you how much I spend for petition before I take this thing to NPF NCCC, you'll be surprised. You understand? Because I wan let my own paper reach up first, I go just want my police guy, like all my police friend, they don't ask me. It's not like they ask me for money before they will sign my petition. They don't ask me for money. But you know all those my police guys say, "Ah, Baba, buy card, man." They don't ask me. I give them, "Buy card. Ah, take 20K, buy card. Take 20K, buy card. Take 15, take 10." Before you know it, I don spend 60, 70K on top say I wan draw petition. Like I said, they did not ask me. Na me dey willingly do am. But at least you gats carry guys along so that e go easier for you to help people. So get the point. Yeah, all those people that you're seeing, some of them don't know how to handle their businesses. Do you understand? So as for Blord, though, like I said, I don't know, but he might be spending a long time there. That's just the truth. He might be spending a long time there. That's the truth. That's the truth of the matter. He might be spending a long time there. That's just the truth. Unless, of course, maybe he has proof of what he has been alleged for. Anyways, peace and love. Don't play. Just dey enter Instagram, dey arrest B Point. Ah, Blord. Make nothing do my money o, because I still get money for my B Point app. But come on, guys, I've been using this app for a year plus now. I've never had issue with B Point. Honestly speaking, I never get issue before. I dey use am buy my data, buy my iTunes gift card, use am buy my recharge card. I never get issue before. But my own point now be say, as they arrest the owner, I hope my money is okay. Hey. Ha. The money, you don say the money is small. It's 1,000 plus. E no small. Wait, make I go buy data first. Where my phone? Eh? Eh? Blord. But you guys are happy. Very Dark Man is very happy that they arrest Blord. Why? What do you guys have against rich people? You people are not serious. What do you guys have against rich people? Una just dey happy. They arrest Blord. They arrest. Ah, ah. That guy never even reach 30 years. Very young guy wey dey hustle. He never reach 30 years. Why you guys happy? Ha! You guys should be ashamed of yourself. Oh. Blord, you're happy. And they don arrest Blord. Hey, what is there to be happy about? Make my money no loss, sha. Okay. I bin no wan talk about this very irresponsible man and Blord matter. Even though Blord na my brother, I bin wan just close my mouth, dey watch them. Na for this country, na im poor man pikin go go dey sue rich man, dey ask am the wetin dey give am money. What is the source of your wealth? Na for this country wey we dey. Na im poor man pikin, poor man pikin go carry rich man go police station, dey ask am wetin be im source of income. A lot has been going on with this very irresponsible, dirty, dumb boy. A lot has been going on with him. A lot. Okay, let us say you carry petition, go submit for commissioner of police office about Blord. Let's just say you submit am. Why will you come online and start bragging? Why you go come online? You very dumb boy. Why will you come online and start bragging? Ah, this guy case go long o. This guy, it is allegedly. They say allege funding terrorism, allege cybercrime, allege fraud, allege this, allege. They say allege. They did not say he. They have not found him guilty. They have not taken him to court. They are still doing their investigation. This dirty, irresponsible, dumb boy come out for social media, dey create scene. Dey create scene with him mumu followers, him ode followers. Blord is still innocent until a competent court proves otherwise. Who tell you say him dey do fraud? Who tell you say him dey sponsor terrorism? Na judge na him talk am. Na judge na him talk am. Very irresponsible man go just come online, dey talk trash. Everybody go just dey look am. Whoa, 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 ladika that guy. Say I get connection. I'm the Blord is more influential than you are. Ị bụ ode. Ị bụ nkịta ala. Ị bụ ezipita. Blord is more influential than you are. Dey watch. Blord will come out safe and sound. You dumb, dumb, irresponsible boy. Dey talk rubbish about people. Na for this country, person go make money. I always advise young guys, if you start making money, take your japa plan very seriously. If you start to dey see 1 million, 2 million, 3 million, 4 million, 5 million, take your japa riots very seriously. I dey tell una this thing. If you become successful for this country, you are a fraudster. If you dey drive Benz, you are a fraudster. What happened to people that are doing forex trading, online traders? Now, you see, another petition na im dey here like this now. People keep submitting problem to me. You understand? And the bad part is I have to go and do it. And you people that are submitting this problem to me, you don't know that I am getting enemies every fight I fight. For every one fight, more enemies. For every one fight, more enemies. I'm endangered. For every one fight wey I go fight for you. Hey, Very Dark Man, please help me collect one money. The more I help you, the more enemies I have. But you all don't understand. You understand? Don't understand. And you see the stress I have to go through. I don go DIJ office today. Oga, please, please, talk, talk. Yeah, sign. I carry lawyer, go. You go waka this place. Okay, waka this one, waka this one. All in the name of say, I no be say una dey even pay me o. Una still go dey curse me. So now if people dey curse me, no problem. No problem. God dey. But basically, this is how the life is, isn't it? And I cannot even stop now. I can't stop now. That's the problem. Because a lot of people's hope don dey my head for now. Say at least if dem tell VDM, VDM go help. No problem. It's God that will keep on blessing us. Thank you. I go by the name Black Mamba. Don't forget, I thank God for my subscribers, my phone, and my sub. If you like, if you comment, if you subscribe, I'll keep thanking God for you. I love you all.